Welcome to MS Arakani YouTube channel. En ekkán sinta bábona goríbolla hoóidde onora. أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Beci se thaim mazé tuáñra moutor yadgari goró hoódde. Sóna ze añárar háth hondilla ói zaiboi. Háth yián no táibo. Ruh, jisim yián no táibo. Yián miçi ói zaiboi. Ite miçi engori engori báñgedde sóna. Galottú miçi neelar, dañtottú kengori faijje, ore baba, Allahu Akbar, añára din failam, za bok, ikká no zai. Tó báiyain, beggún miçi ói zaiboi, honikka hámaka Allah zinda gorí sual zuwab goríbo hoódde yián, onottú cók gorá, cúa gorá no foribó. One no accíla de uggúa maincóre Allah banaiyé de óile, Allah íbaré abar miçi banaiyóre, ruh gán loi zaiyóre, arekkán jisim toiyar goríyóre, zeéngori gorá foré éngori Allah taala tó no goríbo na, Allah tó honó befar no. Uggúa nafak fanir fúçattú zodi Allah taala uggúa onore manúic banaiyé de óile, one, añí fottí ekzonore hoóidde báiyain. Ekká gorí báfa sinta gorí só, añár cán cókot hoçé zaiboi, añár thiañ foicá hoçé zaiboi, añár don doulot hoçé zaiboi, añár matár cíta mara hoçé zaiboi, añár dheres, añár estail, iín hoçé zaiboi. Beggún matir loiyóre, miçir loiyóre mici zaiboi báiyain. Étalla bóli Allah taala añára beggúnore duniyaittú iman amol banai zaibar toufik nosib gorouk. Ó báiyain, beci dhoóñr ekkán, كل نفس ذائقة الموت, fottí ek manúicottú mout aibó hámaka, hámaka mout za, duniyaittú zagói foribó, foribó, moutor yadgari gorí za foribó, honikka moutor yad no gorí táki dóile búl óibo báiyain, moutor kessú toiyari lo. Tó mora foille keén goijjum añára? Kessú moutor baade kessú iman amol banai zaibar kucíc gorí incáallah. Allar hañsé añára faiyum. Ebbar zodi subhánallah foijjí de óile, ebbar astagfirullah foijjí de óile, ebbar ki hoó de, لا حول ولا قوة إلا بالله, otóba سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Endilla kessú añára zikir askar zubane muke foijjí de óile, Allar nobi Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam, uggúa Buhári Corifor hádis. Añí onoráre misá hotá hoóidde no, dhairek Buhári Corifor hádis hoóidde. Wallah, onorá zodi, añára zodi amol gorí táki de ói, incáallah, Allar nobi zimma ói jonnotot dibo. Alhamdulillah, hádis só fúniba re báiyain, ekkíni gorí hádis só fúno, onorá hádis só.